jatuah. Dia wadi jatuah urang sampai kaki. Ah, wadi jatuah urang sampai kaki. Lah tingga sampai kaki urang. Itu bola. Jadi siko nyo, siko yo, ko. Ko. Condongan nyo, baru jatuah. Condong jatuah tagak model ko nyo. Condong dulu. Ha, baru jatuah. Ha, pulang kapek ni. Ha, ka maambiak kapalonyo siap tu. Jan ka dibuka, bah, mangko nak buka, tetap model ko. Ko masuak. Jan sampai tabuka. Randah. Randah. Kaki tu balakang. Dak, kudo, kudo. Kudo, kudo. Bisa ka posisi model ko tu, bah. Letak lima tu dia tu, ah. Dak, bah. Tu tagak model tu. Ah, tu ah. Tagak ni model tu, ah. Asal tu, ah, tagak. Ah. Dak, baru. Ah. Ah. Ini beda, Daizal jo ko beda. Siap nang video tu. Ha, urang tu, Pak. Ya. Lapik lah. Kalau diambiak kamari. Ambiak kamari dak tanago doh, pasti dak buek. Kalau lah kamari dak tanago urang. Nah. Nah, ya, kuat, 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 ya. Nah, jadi ambiak minyak. Apa? Kuat, kuat. Nah, kuat. Jadi, kan, bangkonyo kaki, harus dulu tu, ah. Cuma kaki kan, apa? Kuat dia. Patah tu urang, Pak. Ya. Kurang tu, kan. Itu urang, eh. Fa. Ah, di siko ambiak kan, tapi dia urang model ko kan, rapek kaki. Awak makan tanago, kos. Pak tu. Ko sasaran tu. Ya. Kaki kok ko dak buliah, harus luruih, luruih. Tagaknyo luruih. Kaki sikit lagi. Ha, tagak luruih. Ha, sampai tiga. Sampai tiga. Kedua. Ha, intinyo di siko. Jan dakek nah kamari nak. Dakek kamari ko kulik namo ko. Wah, kulik ko. Dak tatahan yo, Wan. Yo. Ha, di siko. Dak ado dia dakek doh. Dakek kancang urang masuak ko. Ha, siko.